tropical y su clima cálido todo el año. Es una nación rica en historia, en cultura y tradiciones ancestrales, heredada de la gran civilización maya y de una mezcla viva de raíces indígenas, españolas y modernas. Su pueblo es trabajador, orgulloso y profundamente espiritual. Presenta la fortaleza de la fe y la alegría de un pueblo que con esperanza construye su futuro cada día. Un país ubicado en el corazón de Centroamérica, nuestra querida y amada Guatemala. Soy puro con el todo, me gusta bailar el sol, con las notas en la marina, también baila mi corazón.